Diphu Press Club asai hem along ex KPLT asong pen pherangke amei kephapon. Adap porphai kep pen kapangchengpon along meiphu Malong Timung pen Ranam Nijang atum pensi chariponlo. Mei along aluhi sarpo aman pen bidisar Amitabh Hanse chetongdun. Abarim KPLT ar chingri asong NGO amen pensi Karbi Anglong kapachingthur asai klemponpo pusi mei along aluhi atum pen lamthe jaipon. Bangso abarim KPLT ar chingri asong mate NGO nelitum bangso asong sengpon nangkok kalala. Nelitum kedamtang 2021 September 4 arni nelitum sorkar along lamdon chetongdun ta same nelitum keklem nangji asai do pini. Nelitum lamdon chetong pet nelitum pet nelitum non nelitum lamdon chetong pet pen non nelitum yang ke 2022 pen date 10 lo jo January. Nelitum bangso asai mate bangso asong ang pathek akenangsot pu kalahelo nelitum asong along kasiksak mate nelitum non osomar atum same nelitum keklem kedam along mate nelitum keklem avarsai along asame nelitum akenangsot adim kahumri damji asai avedetlo. Lasi nelitum bangso NGO mate nelitum bangso social welfare abang nelitum kesengpon nangkok. Nelitum kadokave nelitum hamphang asong atum same chinilo nelitum aphan pi pusi nelitum chini chini pon nelitum nangkok. Lake kadokave ta klardak lam chinilo si bangso along same nelitum hini pen suntuk pasangkok pusitame nelitum pini nelitum social hoi pen same nelitum keklempon nangji program nelitum chemathasi. Nelitum la pini abarim KPLT chingri asong NGO nelitum chesengpon. Lasi nelitum labangso along nelitum arpu president pini Malong Timung, vice president ke Nang Nijang, secretary Archak Timung, pen finance Sabda Terang, chief advisor ke nelitum asar Uttam Hanse, nang festival mo, nangtum, ladak nangtum han itu asong eng ke nangtum tanglo si neli ahin pen keningje kangtung mate pachini kangtung bang kalala. Non kevang abang an bang ke nelitum osomar atum same keklem nila sorkar along ta same nelitum keklem nangji mate kehang nangji lapen right kedo-an same nelitum bangso office ateng ta si bangso ahin ta si nelitum klem pidunpo lapen kelong nangji aphan same osomar aphan same nelitum office ateng. Karbi Anglong, East West Karbi Anglong kachingthum press media along nanglitum aphan pilo department. Pini nelitum piposi nelitum ladak Diphu Press Club along abarim KPLT ar chingri asong NGO na nelitum abarim KPLT ar chingri asong amen Malong Timung ta pachini. Athe ke nelitum September tarik 4, 2021 aningkan nelitum central government pen nelitum lamdon kachetong ketang ladak pen aphi bositame nelitum labangso KPLT kachinghon klemrap-et akorte atum do-an, sar do-an. Lapu amat ke pratpun kechokche, lapen nelitum keklempon nangji kemang akam ta dopiklang, kepachunpon nangji akam dopiklang, pu kamatha kechokche. Nelitum pini labangso abarim KPLT ar chingri asong pu alam kepekon. KPLT ar pu alamthe abang ke la. Le pum pum pong penang dipiklang lo si non rehab kelongji aphan, kachingvai damji aphan lapuson nanglitum akachesik dolo ma? Ahokpet alam, pini nelitum ha kachingki cheng pen, halabangso alamdon kachedok kecheng pen. Labangso rehabilitation aphan package aphan ke prabin pensi nelitum kachingvai alam. Tebai ti seta pini September tarik 4 pen ningkan 2021 pen pini an ningkan 2022 January tarik 10 an plengtanglo, tangma tani to aphan asol president long ada. Lasi labangso angbong jongsi nelitum aphan ahokpet central government, state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum la rising kangtang ke-ot atum aphan mesen aphan Monsam aklam aphan kevanji aning kehang do, binong pulote alangtum ta anghor do, lasi alangtum nangcherap nangchetongdun nangji lapen labangso lamdam kechetoktang ateng pen kopi kechetok, kechetokte lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government lapen central government atum chinilo, itum nai kachetokdun kedun lo puta kali, bonta kachetoktang ateng pen kapapleng ponji aphan ke alangtum si anghor dolo. Lapen la kadokave osomar atum aphan kechaktang ateng pen abangke keplengvek nangji pusi nelitum abangke pini nelitum ning hang dolo, labangke kadokave kedo-an la song throk atum, nelitum asong lake la song throk atum seta labangso cadres do-an abangke pini an do. Lasi labangso jongsi plengponpedet pulote labangke nelitum kachiningri seta nelitum kedopon nangkok. Lake Karbi Anglong Autonomous Council atum anghor do, alangtum pen athur pensi labangso lamdon kevan apotsi alangtum anghor tiktik do, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alang mena matang anghor do, lasi la picket alamthe aphuthak, la kadokave cadres atum revolution a picket aphuthak abangke kepachun ponji aphansi itum labangso abarim KPOTR chingri asong pen amahang kethek nangkok. Te lapuson chingri asong along arpu kedeng ke mama.